ということのようでして、早急に討伐に向かわなくては住民に危害が及ぶ可能性も。なるほど。じゃあうちのリクエストボードにも貼り出しておきますね。おや、一夜じゃないか。なぜここにいる？フェアリーテールに何か用なのか？これはこれはエルザ死ね。クック、今日もいいパルコだ。今日もいい。やめろ、やめろ。そうだ、エルザに頼んでみるのはどうでしょう。おお、それはいい。それはいい。エルザさんが協力してくれるなら、これほど頼もしいことはない。どういうこと？話が見えないの？詳しくは一夜さんからどうぞ。ええ、お任せを。ではまず、お話の前に再会を祝して一杯。遠慮しておく。一杯。早く本題に入ってくれ。それでは、まずはこの依頼書を見ていただきたい。モンスター討伐の依頼か。特段おかしな部分はないようだな。これはもともとモンスターの生息地が我がブルーペガサスの本拠地近くだったこともある。こちらへ回ってきたものなのだ。最近ターゲットが生息地をこのマグノリア近郊の森に移したようなのだ。なるほど。それでうちのギルドに応援を頼みに来たわけ。ズバリそういうことだ。フェアリーテールの魔導士なら土地勘もあると思ってね。わかった。ならば断る理由はない。がそれはつまりお前と協力して討伐に当たるということ。誠心誠意エルザさんをお守りしよう。今宵は私があなたのためのナイトだ。ああ、よろしく頼む。よろしく。うまい。よし。どこに行こうか。ここに行くぞ。Boundary Forest。We move into the forest. Forester。この辺りにターゲットのモンスターが生息しているという話だった。しかしこうやってエルザさんと一緒にお仕事をするのは。あのニルバーナの一件以来だ。Oh, I'm trying my best. お前にとっては7年以上前ということになるな。時間など無意味だ。私の中のあなたはずっと色褪せない存在。あなたと出会った時のパルファンはつい昨日のことのように思い出せる。私も初めてお前と会った時のことは記憶に残っているな。プロボケ。あまりにインパクトが大きすぎて。それは光栄だ。生涯この位置を忘れないでいてくれ。忘れたくても忘れられないだろうな。さて話はこのくらいにして討伐へ向かおう。いざメーン。あの見た目で実力はブルーペガサストップだというのだから、人を見かけで判断してはいけないな。エルザさん。よっと。よっと。よっと。Oh, look at these. They're different sirens. さあ、行きましょう。They're royal sirens. And they're almost dead. Level 38, wow. Pretty high level. Yes! Cardio, can't come!
Hey, the soft skills, I needed those. Yes! Yesha! Itcha ikka! Koton slice! Damn, they got torn up. Ice make floor! Max Men! Puff Puff! Puff Bomb! Max Men! Look, I really needed your help to do that, buddy. Max Men! Damn, 2000 damage! It just healed itself. Well, that was pretty stupid, but now it's dead. Let's make to Hema! Ooh, soft skill Entekai. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Yes! Yes, sir! Yes, sir! Ice make it! Ice Gazer! Ice Gazer! Chikara no Parfum! Chikara gun Puff Muff! Hiramichi! Uten Dai! Damn, I punched him right in the mouth. Yes! Karyu no Tekka! I'm getting all the ingredients that I need. Yes! That's for sure. All the materials I need to like upgrade. I'm getting them all right now. I just need money to do the to keep upgrading. Make you floor! エルザさんの協力のおかげだ。オープニングアソーズワイ。この感謝のパルファムをあなたに。やめろ。感謝するのは早いぞ。まだ依頼は終わってない。おっしゃる通り。報告するまでが依頼だ。急いでギルドに報告に戻ろう。どこに行こうか、ここに行くぞ。マックスメン。I should be able to make an all Dragon Slayer team. We got Gajeel, Natsu, Wendy, Sting, Rogue. That's a Dragon Slayer team. Five. Once we get Rogue. Elza-san, otsukare-sama. Smell my gratitude. Aratamete, kaisha no Parfum. Parfum. Ah, daga, sore o yuu nara otagai-sama daro ke.お前の力があったおかげで楽に仕事を進めることができた。エルザさん、やはり実力は認めざるを得ないな。助かったぞ、イチュ。エルザさんからそんなお言葉をいただけるとは、私にはもったいない。いやはや、どう答えたものか。いや、そんなに深刻に受け取る必要はないのだが。そうだ、
エルザさんに認めてもらったこの力、もしよければあなたのために使ってほしい。今後も困った時はいつでも声をかけてくれたまえ。あなたのために。 Yeah, we finally unlocked Ichiya. Man. そうか。まあ気が向いたらな。Dude's a riot. Man! Alright. We're starting to clean up this area here. Who the hell's in the storage room that needs, that has a quest?Oh, look at you. Yeah, and there was all that stuff in there too. Who's in this storage room? Oh, Lucy. Damn! Can't catch a break. Let's work on...28? Let's fight this woman! Before we recruit her, we gotta beat her up. Oh, she's trying to cheat. You don't do that much damage anymore. Here's my turn. You lost.Fairy love. Oh, it looks like I can only be those two. Yes. Ask my friends about love. それじゃあ兄弟愛とかでもいい？兄弟？皆さんには妹さんと弟さんがいるの。二人ともいい子なのよ。その後、oh, whoops. I didn't mean to do that. Oh, well. 一度は離れ離れになってね。もう会えないと思ってたのに。Whoops. 再会できた時は涙が出るくらい嬉しかったわ。兄弟同士の愛、お話聞かせてくれてありがとう。そういえば、あなたにも確かいとこのお姉さんがいたわよね。ちゃんと大事にしてあげてね。うん。は？じゃあ、うわ。Oh, now we're gonna go talk to Lucy about love. Yo, shout out to Silver playing SpongeBob.Battle of the Bikini Bug. Great game, by the way. Well, love, sorry, I don't have any stories about love. You're a novelist, don't you write about love? Oh, this is, there you go.挿絵も入っててイメージもつかみやすいと思うし。読んでみようかな。絵も可愛いですね。ルーシーさん。これ。どうしたの？ Had some graphic scenes。二人にはまだ早かったかしら。What kind of stuff are they reading? Who else is in here that knows? Somebody on top, maybe? Oh, Juvia, she should be at the pool.
go see Juvia. She knows all about love. She loves Gray. Ara? Anata wa Lamia Scale no. Anata wa Rion no aisuru hito. Chigaimasu. Ie, Rion sama no koi wa ureshiku nai wake dewa nai no desu ga, Juvia ni wa kokoro ni kimeta hito ga imasu ので。それって大魔党演武で一緒に戦ってたグレイって人？はい、グレイ様とは最初敵同士だったのですが、グレイ様の戦う姿に一目惚れしてしまい、ジュビアはグレイ様を追いかけてこのギルドに。敵同士から愛が芽生えて、そしてかけがえのない仲間に。すごくいい話。分かっていただけますか？うん、私も応援する。頑張って。 Alright, that should be it. いろんな話が聞けたな。ありがとうね、ウェンディ。ありがとう、ウェンディ。うんうん、シェリアが喜んでくれたならよかった。そうだ、今度はウェンディの愛の話も聞かせてね。Bye-bye. Two more quests for her. That one wasn't too bad. See what the second one is about. この街を見て回ろうと思ってるんだけど、ウェンディも一緒に行かない？大丈夫だよ。じゃあ案内するね。ありがとう。楽しみだな。 So these are kind of easy quests, looks like. Mind your manners. Talk about the tree. What is going on? What the hell?優秀だったんだよ。やっぱり
シェリアってすごいんだね。私学校って通ったことないからちょっと羨ましいな。ウェンディ、だからシェリアの学校の話もっと聞かせて。うん、もちろん。洋服屋か。レンディって普段自分で服選んでるの？うん、まあ一応シャルルが選んでくれることもあるけど。ねえ、じゃあ私にも選んでくれない？くれない？いいよ、私あんまりファッションセンスないし。いいの、ウェンディが選んでくれることに意味があるんだから。いつも自分で服を選ぶときと同じ感じでいいよ。そうだな。じゃあこれなんかどう？清楚でウェンディらしい服だね。あー、でもこれはちょっと。ごめん、気に入らなかった。ううん、ちょっとこれサイズが合わないかも。胸のところとか。そうだよね。ごめんね。シェリアは私と違ってあるもんね。シェリアの気持ちがわからなくてごめんね。ごめんね、私そんなのじゃないのも、それはそれで愛らしいと思うよ。別に慰めなくていいよ。機嫌直してよ、ウェンディ。大丈夫、気にしてないよ。ごめん、困るシェリアがちょっと面白かったから。もう、ウェンディったら。ウェンディもそういうお茶目なところあるんだね。なんかちょっと意外。普段はあんまりこういうことしないんだけど、シェリアが相手だからかな。何それ、私は海外があるってこと？そういう意味じゃないよ。なんかシェリアの前だと肩の力が抜けるっていうか。そっか。あ、私この服のサイズ違いないか聞いてくるね。Wendy? I thought I had all the play on. Oh. どういたしまして。また来てくれるよね。もちろん、まだまだ見たいところいっぱいあるしね。それじゃあまたね。うん、バイバイ。バイバイ。All right.One more of those. Let's get this one over with. What? Shirio? どうしたの？ギルドに何か用事？あ、ウェンディ。ちょっとお仕事でね。Oh, we get to do some action. 依頼を受けてて。強盗グループの撃退？物騒だね。仕事してるんだ。ちょっと前から追いかけてるんだけど、その強盗グループがこの町まで逃げてきちゃったの。大変どうしよう。ごめんね、私がなかなか捕まえられなかったせいで。でも今度こそ見つけて捕まえちゃうから。シェリアのせいじゃないよ。悪いのは強盗の方なんだから。私も手伝うよ。ちょっと怖いけど、この町のため、シェリアのためだもん。え、でもいいの？危ない目に遭うかもしれないよ。シェリアだって同じでしょ。私の知らないところでシェリアが傷つくぐらいなら私も一緒に行きたい。
ウェンディ、ありがとう。じゃあ頼んでもいいかな。うん、一緒に頑張ろう。Shitty ass on the job. 強盗がいる場所は分かってるの？町の南の方で目撃情報があったってことは分かってるんだけど、潜伏場所までは特定できてないの。じゃあまずは聞き込みからだね。頑張ろうシェリア。うん、行こうウェンディ。Looks like it can only be them two.This is gonna be interesting. Hey, there's a cutscene. さて、ゆっくりお風呂に浸かって日頃の疲れを取りますか。で、誰かいる？Great. That was great doing it in there.Besides, we don't want them around here. I don't think they're here. Oh, they're here.見てないな。ごめんね、ウェンディちゃん、力になれなくて。そうですか。ありがとうございます。なかなか情報がつかめないね。一体どこに隠れているんだろう。誰か助けてくれ。あ、何？今誰かの声が。あっちの方から聞こえたよ。行ってみよう。誰か。大丈夫ですか。大変、怪我してる。今直しますから。一体何があったの。Bandits。歩いていたらいきなり誰かに襲われたんだ。奴ら俺の大切な荷物を。くそー。それってまさか。うん、多分そうだと思う。犯人がどっちへ行ったかわかる？あっちの路地の方へ逃げていった。で、まさかジュウちゃんたち本気か。危ないぞ。ご心配なく、それが私たちのお仕事だから。よし、治療も終わりました。シェリア、急ごう。シェリア、They're running away from her. Don't run away from her.
力ずくで突破するぞ。ヴェンディが愛するこの町で悪いことはさせないよ。 Time to fight! Action! Woo! Felt like we didn't have no action. Oh my gosh! Good thing we got this!Oh, we're done. Damn, 24k. 27. Could have been more. Ooh. So, まさか俺たちが捕まるとは。よかったね。さっきの人の荷物も取り戻せたし、早く返してあげないと。おーい、君たち。あ、さっきのって、よう、ウェンディちゃん、お手柄だったね。ちっちゃくてもさすがフェアリーテイルの魔導士だな。いつの間にか人が集まっちゃったね。ウェンディの人気のおかげかな。うん、なんだか恥ずかしい。恥ずかしがることなんかないよ。みんな喜んでくれてるんだから。やっぱりフェアリーテイルはこの町に愛されてるんだね。隣にいるのはもしかして大魔党演舞に出てたラミアスケールの。本当だ、ウェンディちゃんと戦ってた。大会見てたぜ。やっぱり強いんだな。やっぱり言われるとちょっと恥ずかしいかも。荷物取り返してくれたんだね、ありがとう。しかしギルドの魔導士だったとは。心配したのは失礼だったかな。いえ、どういたしまして。荷物が無事でよかったです。それじゃあ私たちはこれで。バイバイ。